Tikaona mumbiri ya demokrasi kuno ku Malawi kuchokera mu chaka cha 1993-94 pamene Malawi anavomereza kukhala ndi demokrasi kudzera kwa Dr. Bakiri Muluzi kufikira mchaka chino cha 2023 ku Malawi kuno tinene moona mtima komanso motsindika kunena kuti palibe munthu oposera zaka 70 kupita kutsogolo adachitapo ndale nkusintha boma nkubwera mu boma lina kupatula wachinyamata. Ndikunena izi chifukwa chani? Dr. Bakiri Muluzi anachotsa chipani chimodzi kubwera muzipani zambiri kwa Dr. Hastings Kamuzubanda the late nkuyamba kukhala ndi boma la demokrasi. Bakiri adakali wachinyamata. Bingu wa Mutharika the late, may his soul rest in peace, analinso wachinyamata pamene ankatenga boma kuchoka ku chipani cha UDF kulowa ku DPP. Ndikukhulupirira zimenezo Amalawi mumazitsata. Dr. Joyce Banda mene ankatenga dziko kulamula kuchokera ku boma la DPP m'manja mwa Bingu wa Mutharika analinso wachizimayi osati monga mmene alili pano wachigogo. Kuchokera Joyce Banda kunabwera Professor Arthur Peter Mutharika amene munalipo mundivomereza kuti profesa anali wachinyamata osati wachigogo pamene akuonekera lero, ndipo anakwanitsa kuchita kampeni kuponda pena paliponse kuzungulira Malawi. Ndikugonjesa Dr. Joyce Banda. Kuchoka kwa Professor Arthur Peter Mutharika kunali anyamata awa Makathe Lazarus Chakwera komanso Chilima Saulos. Ansewa anali achinyamata mmene alili. Sono sizikutengera kuti amene angathe kumuchotsa Chakwera pampando akhale wachidala, ayi akhale wachigogo, ayi experience imeneyo Malawi kuno tilibe. Zikungotengeranso wachinyamata. Tikatenga wachinyamata wodziwa, wachisozera, wa experience tikwanitsa mmene adakwanitsira Dr. Bakiri Muluzi kuchosa Dr. Hastings Kamuzubanda chifukwa adayenda naye, amadziwa pomulowa ndipo ntulukira. Chimodzimodzinso tikamayankhula nkhani yotino titenge Honorable Bright Nsaka kumpasa mphamvu kuti achotse anyamata amene alipo lerowa, mashosholoza amene tinawo lerowa, ndizosavuta. Chifukwa chani? Honorable Bright Nsaka agwira ntchito ndi president amene adatisiya Professor Bingu wa Mutharika. Honorable Bright Nsaka agwira ntchito ndi president opuma amene alipo lero ku chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Nzeru za anthu awiri onsewa zili mumutu mwa Honorable Bright Nsaka. Ndiye khayo amene ali ndi ukadaulo angakwanitse kupanga chimenechi. Amalawi tentiganize mamakono mozama kuti dziko ndi lathu, tilikonde
monga mmenenso ena adalikondera mbuyomo posankha ndi kuyika pa mpando Honorable Bright Nsaka SC zikomo.